Fel hyfforddwr ata economau ragweithiol, fy nod yw ysgogi a grymuso oedolion hŷn sydd mewn perygl o cwmpo i fynd ati yn ragweithiol i wella iechyd ac i lleihau ei risg o cwmpo a byw bywydau pwrpasol ac annibynnol. Wrth erbyn atgyfeiriad codomau, fy rôl i yw cynnal asesiad unigol a chyflwyno sesiynau atal cwmpo sy'n seiliedig ar dystiolaeth drwy drilliau digidol ac wyneb i wyneb. Rwy hefyd yn monitro raglenni cartref ac yn cefnogi pawb drwy gydol y daith cryfder a chydbwysedd sy'n para 32 wythnos. Yn ogystal â bod yn positif wrth cymryd dosbarthiadau, mae angen i chi defnyddio eich menter ac gwybodaeth am ymeriadau atal cwmpo. Mae dealltwriaeth dda o raglenni personol ac asesiad i ddarparu sesiynau ymarfer corff pwrpasol, diogel ac effeithiol hefyd yn allweddol. Mae angen sgiliau cyfathrebu dda yn y rôl hon sy'n canolbwyntio ar yr un unigolyn.